Entertainment. Again. I didn't know Thando seliprova ngemali nange-Valentine's asajabuliwe Natal. If ngibroke yenza show thola imbali lokhu kuprove uthando likhona sithandwa sami uzungasabi. I still love you but sikuwe mangavela skis mapo kodwa ukuthanda wena kuphela kirwa ngikudla sona nawe asikho defa ngithi ngakuchuza boo. Since the day we met approved yaw rata through ngize ngenza i-plan futhi now ucava boo. Feeling ready girl soon, how mbatla go. You have decided just do what you wanna do. Oh no. Ngaphambi kokuthi uhambe ngicela uqala ushiye uthando lwami mhlawumbe inhliziyo yami izomthola ozoyithanda ngempela ngaphandle kokuqamba mangadilala ubusifunela amandla ami nje emaphaketheni ngoba ubusuhlala uvuthela ngemali njalo umlilo wothando likaLazaro ungaboni nokuthi ngikuthanda nje anginalutho ephaketheni kona bengazi ukuthi kungenzeka sihlukane kodwa bengingazi ukuthi isizathu kungaba imali ngoba bengizama ngikwenzela konke nawe futhi ngufakazi ngoba ubusuhlala ujabule ngaso sonke isikhathi uthi ngikuphatha kahle futhi uhlala njalo ujabule ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka sitshala uthando kumila inzondo enhlizweni yomuntu omthandayo isigcino bese sivuna ukufa. Tshela mina-ke ubufuna uthando noma ubufuna imali noma ubufuna ukudlala njengami ngabe izinhlelo zethu nemicabango yethu nezifiso zethu kuyafana yini kulolu thando noma khona obukufuna kimi ngifihlele khona ngoba akusibo bonke abafika bembethe isikhumba semvu othandweni abanye bafika beshaya ngesudi yexoxo basithenge ngamehlo basithengisele uthando kanye nokufa. Wena yini obuyifuna kimi ngitshele kona ngifuna ukuqamba amanga inhliziyo yami bisihlala ishaya ngamandla njalo mangikubona ingqondo yami bihlala icabanga ngawe mihla namalanga amehla ami besehlala ebona isithombe sakho noma ngiwavalile kodwa imizwa yami bingajabulile ungihlulile mhlawumbe njengoba uhamba nje ujabulile ngoba sobala mina ngihlulekile kodwa ke ngizamile ukuthi wena ubufuna ukuhlala uhleka njalo kanti mina ngisahlanganisa impilo nalokho okuncane bengikwenzela khona bekufana nokuthela idada njengamanzi ngoba wena ubufuna ukubhukuda emalini. Uthando